pumanaw kan, kat di ka nagpakpakita kanyak iti kaanuman. Manangallilaw ti ayat mo. Pinagay-ayaman naklagayam. Saan? Di yu yatayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimek. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa ang nakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady Elle Productions para iti Lady Elle Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama, ti surat ngayon tay kan biyagita. Kat naggapoy ti pagayam, akayat na ti pailingad, iti nagan nga Anton, iti Nueva, Vizcaya. Kastoy man ti surat ni Anton. Dear Lady Elle, umunay ti amin. Kablaawan kayo man pa'y itinaimbag nga oras yu amin dita Lady Elle Productions. May saak kadagiti naayat amang tartarabay, kadagiti amin a drama yo. Nakapagsurat akmat, takayat kuman nga ibinglay to'y padas ko'y tibiyag, ajak tupulos malipatan. Nagsina kami iti imo ng asawak, tanapan iti sabali a lalaki. Kat nagayatak met iti sabali, idi ginulibanak ti asawa. Jak met impagarop nga agbali ti kababalin ti may kadwa nga asawa, idi naaddaan kamin iti anak. Agpada kami nga addaan iti dua nga anak, kadagiti imunan nga asawa mi. Adda kanyag tinaudi nga anak ko iti imunang asawa, kat pagad adalat. Kat ti dua met nga anak ti may kadwa nga asawa, kat adda iti sigod nga asawa na. Katrina, bakit? No, adda masapol nito ni iti pagadalan. Sikanti mangitid kan kuanat at damot amin kan kati kwarta when no budget. Ibagamlaang no, nya dagiti masapol iti pagadalan, Tony. Siyak ti makaam mo. Auntie? Adda ka di masapol mo ita? Adda, auntie? Para iti project mi? Mano? 50 lang ti kontribusyon mi, auntie. Basit matlagayam. O sige, itod kon agraman ti allowance mo. Mabitlaan. Nasingpet ni Auntie Katrina. Iso nga ibagam amin na masapol mo kan kuana, ta aduunay ti trabaho. Saan ka mababain? Ta nasingsingpet day ta, ngem ti inam nangisukat kanya.
Ibaon mo man ni Tony ngagsakdo di tabumbaan, lakay. Si kalatan at amumat nga doon ay titrabaho. Talyer kan junk shop. May sa tikadwak dito eh. Nila ang Delphine. Pasaray tumulong pa dito junk shop. Nuado taglako kanagatang. Sige nga, Rod. Delphine. Ape Manong? Ang kaman baddakan ti accelerator ti lugan. Tada kita gitisirok na. Well Manong. Itaamot nga ni Sir Aramidam, tak naawan madadaol mo. Ung-ungtan ni Katrina ti anak ko. Naibusan ti baso ang mabubuong gapoy ti kinamot talon mo. Nakabasol gayam ni Tony. Mapana ko ni tayan ni Nanang, tatang. Gapo ka data inungtan na ka ni Auntie Makatrina. Nauyong mo't gayam. Saan kumot ngayon kagara ti panakat nagtibaso? Ang nadamin dun maminsan, itikasta, awan ti pakabasbasulan. No dayta ko na mamapan ka itayan tinam. Awan lat amo ka na sayata pagbanagam. Nasa may ti paspasyar kan sugal ti inam. Awan bibiyang na no niya ti pagtungpalan nyo. Iso adito'y kalatan ngagyan. Ano sa mon barok? Uray ta saan ka matabaybayan? Tulong latan na Auntie Makatrina anak ko. At damot namin ni baby nga sa sikaswan na. Wan tatang. Oray ta na anos nantem, isong anosamat. Kastamat nga anosan ti agadal. Idi kasta, makatarpos ka kat nasaya ato titong palmo. Wan tatang. Wan gayam, Tony. Isakdon naktuman ti pagdigos ko, ta sa anak pa'y ang makabagkat unay. Wan auntie. Kan pakigalgal mong tumot tandag iti lampin ni baby. Wan auntie. Sige anak, ano Samuel? Saan mo tanadagsan da kita trabaho? Agtitinulong tayo. Sino nga ta't mawawag? Ni Fatima. Hello? Hello. Anya tinaamog ang maparparigat iti trabaho ti anak ta dita din nayo. Ken nauyong kanupay dahi taga-dandan na. Saan naparparigatan iti trabaho? Agtitinulong kami laeng. Ken sa napuno dahi ko naman nauyong ni Katrina. Sana mabali na parigatan nyo ti anak ko dita? Adda iti din nayo. Iso arumbang lang arod nga asikaswan nyo na imbag. Saan ka man akong diriri? Ano nasayat ka ngay na? Saan ta kumanagsina? Amok teraramidag. San mo kiti abaybay anti may isang anak ta nga dagan ka? Kan pangaasim, tadi ka na mawawag kanyak. Diyak kayat aday ta ti pagrerian mi kini Katrina. Anak, saan ko matilay pulpulong mo iti inam? Tas sana makawawat ni Jay. Diyak kayat nga pa anak. Ken diyak mat kayat nga pa anak na Auntie Makatrina. Numamuan na makikumkomunikar pala kanyak tinam. Talagamot niya minanao yung nanti Katrina. Baon na baon. Di nakpay paginanaan. Oray mang mga anak at ibaon naklagsakdo. Oray la sumaksakit ti tiyan ko. Anya? Agya anak laon ka ni Nanang. Taoray saan na ka mapaadal. Ta saan na mo ta parigatan nagtrabaho. Saan na ka pagsasawan. No adda saan na may kagara madadaal ko. Ni Auntie Katrina kat naguyong. Anya?
Natangsit ni Katrina, nalaing nga umapa. Iso anak sayan ti panagraemi iti tunggal maysa. Kanayon nga rod abagbagaak ti anak ko nga agan-anos tapno makaadal. Iti na minsan, adda manen tinaidanon kanyak. Apuon tinagrikiyaran mi manen kini Katrina. Talimod amang mangted iti suporta kadagiti dua nga anak na. Idinto tano siyak ti mangted iti anak ko nga adda iti poder ko. Ket apaan nak, ngam pinaspasen siya aklatan, Lady Elle. Anya ka di dyan nakita nga maimpapirma da dyan lalaki. Ay, awan day jay. Nagbayad akit di tada nabulod ko. Nabulod mo? Wan, nagpaay ka ni Baby Christy. Imay ngamin nagisursur iti kawas kan ay ayam. Nagpipintas ngamin. Iso anang alaklatan para mo't iti anak ta. Manungay. Basit laeng, 1,000 laeng. No kas dyan nga dagat-gatangan para iti anak ta. Ibagham tapno amukmet. Kan tapno saan ako nagdamdamag. Kan maysa nagado ti ginatgatang ko ngay ayam ti anak ta. Kastamot tan kadagiti masapsapol na. Kinumpletok mo ten tinlalak. Bayam, sa anak ton agumatgatang iti para ni Baby. Gumatang kalatta kadagiti importante a masapol na. Tapno dalat ta budget tayo para iti emergency. Nakasaysayat ka kanyak, Manong. Kaslag kabsatan. Apay nga roda kaslamalmalday ka. Agpakada ak ngaminan. Pumanaw ako ni tipoder mo. Nay, apay ngay. Kung naman nasaya atak, ngam panawan nakmat. Asino pa ngay di mapagtal ka nakadwak. Nagrigat agtalak ita iti sa bale. Manong, Adda ka din ay bagak when no naaramid ko asan mo nagustuhan. nakasingsingpot ka, Manong. Iso amasyanakan ka. Adalakit di parikot mo ditoy. Ibagam ko man niya dayta. No talaga mo't laeng nga ibilbilang nakakabsat. Ibagam ti parikot mo kanyak. Diyan mo no among daytoy. Ngam iba kaklata ni Manang Katrina. Kanayon nga may dasingiran. Time mo tang iti lending. 10,000. Pinagtuition dagiti duwang anak na. Anya, Amo ka din ay bagbaga. Ngam gayem ko mati karuba ti sigod a pamilyana. Nagpaitulod pa iti dua ka pa na bagas da. Tapno saan ka nung nagitod iti dua bulan. Kasama tin iti groceries. anya, Iso pumanaw akon. Kasigurado abalsan na, kan guraan na. saan ka pumanaw? Siyak ti makamukan ka. Basta siyak titong palam, Delphine. Oraan niya pa iti sasawan na, saan ka pumanaw? Apay anas kan nga gilimod ka kanyak, Katrina. Diyak ngamin kayat nga agririta. Gapo taririyan no siyak mo timangtad kadagiti anak ko. Saan mo takasta, Anton? Siyak tagbambannog. Ngamjak pa ikan ti may isang anak kon. Taliklikak laang ti riri. Ngam si kamot gayam tagkraitod kadagiti anak mo. At damat ti amada amang biyag kadakwada. Apay asikat ti mang biyag kadakwada. Agbalin ka kumamat nga anes. Wano mapagtal ka nga asawa. Kaya nagbalin ka affair. No kayat mo nga ikandagiti anak mo. Dinakbat nga rod si Diren. No ikakmat ti anak ko nga adda ni Fatima. Amok ani Delphine tinang ibagakan ka. Tanakitak idang agsarsarita iti kolektor. Diyak kayat nga agririta, Katrina. Pangasim, tasan mo nga ulitan daytoy. Kanjak kayat apakibiyangam ni Delphine. Adumot ti amok tatang.
Ngumyamak ko di nakpatyan. Katsak to pa'y tagbalin adakas. Anya ti ammo makunam. Agkarataya pa iti waiting na Auntie Katrina. Dua ako brador ti pagtaytayan na. Kun mamindwa iti agmalum ngagtaya. Mano ti ammo nga itaytayana. Sigun ka ni Mangkulas kat 300 iti agsapa. Santo 300 manon iti malum. Anya. Naibagada ka di kan ka no abak iti panagtaytayana. Kanayon ang mga abak Pasaray kumbo. Pasaray dakkel. Kas iti na minsan. Nangabak ka no iti 8,000. Anya. Awan mo ti imbagbaga na kanyak. Imbaga kanyak dagiti kubrador. Itad na kano ka ni Jana. Ti inauna nga anak na. Allowance da siguro wano tuition manan. No siyak ti tumawat kat nagadawa sa una. Apay nga italahan nga ibagam daytoy. Nalain namin niya agkalintigan ka nagpalusot. Saan ang mabalin daytoy? Kasaritak iti nalapat. Ado ti timpuara kinaulbod kan kinadakas ni Katrina. Ngam inan anusak. Kinasarsaritak latan itinasayaat. Barang no agbain. Ngam nagtultuloy lata ti kinaulbod na Lady Elle. Diyak lang amin kayat nga agsina kami. Taaddan anak mi. Kat itin na minsan pay. Agpudno ka man, Katrina. Anya manon. Adaman indanon dagiti gatal ti dila ng ka. Apay nga ulbudan na. Diyak nga rod kayat ti Riri. Dayta ka di ti rason na apay nga ulbudan na. Dakas ka din, no tulungak dagiti anak ko. Binulan gaya magit itad kay ti rasyon da. Di mo man laing pakamukanyak. Ipakadam mata. Kan saan kamot nga ro da makaluksaw no ikakmat dagiti anak ko. Kan pangpangasim, tadi mo imutan ni Toning anak ko, tasyak tagrigrigat nagmalmalam. Idinto ta sika, kat nakatugaw kalaing nagmalmalam. Ado matyar aramidak ngagmalmalam. Adado ter aramidan ni Tony. Iso masadsadot pa nga gadal. Maparparigat ngamin iti gusto. Magitkitak dayta. Ngam jaklag tagtagari, tapnawan tiriri. Bayam, tasan ko nga ikan iti tulong dagiti anak ko. Adamot ngamin ti amada amang suporta kadakwada. Ape nga si katimang suporta kadakwada. Pagbambanugak dayta itid mo kadakwada. May ranranod pa iti amada. Kahit mo asawan, biyagak to'y pamilyata, kan biyagak pa ida. Kinunakmatan, no nasakit tinakam mo iti parang tultulong ko kadagiti anak ko. Saan kun atulungan ida, tapno awan ti masaom. Kat no sikat tinalay nga sumao. No ikaklabas iti anak ko nga day ti inana, adun ti saom. Pagbambanugak ti itidad ko kankwana. Kansag paminsanak lang mat nagitid. Idinto ta sika ket kanayon. Nagdadakkel pa kantidad. Isungag bibiyag dagiti anak mo akas labak nang. Anya? Diyak kayat ti Riri. Kan diyak kayat ti mangdangra ni ti asawa. Adon tinadlaw ko kan ka. Iso makamukan nanya ti pangeding mo. Tas isasagana ak ang mga klon. Anak, nabayagan asay ang guseng daytoy. Ngem italaeng nga ibagakken ka. Taakas laawan met ammo maipapankin ni Christy nga anak yukin ni Katrina. Api ka dinanang. Di mo ka di madlaw. Di mo ka di makita akaruprupa ni Dante nga asawa ni Katrina. Nanang. Limod ide nga agsinsin narak da pay laeng nga ore agdindin na kayaon. Kita tilangan ni Christy. Ni Katrina ti kayong ingas na, nanang. Pudnaw, adda malaan na kin ni Katrina. Ngem awan ti malaan na kin ka. Ngem adda malaan na kin ni Dante.
Kulot a brown ti buok na. Kulot mo't a brown ti buok ni Dante. Kitaam ti buok yu kin ni Katrina. Nangisit nga unat. Ken amin alunglung ay ni Kriste ket lunglung ay ni Dante. Nanang, nupod naman dayta, diyak kaya ta mayadayo kanyak ni Kristi. Ta impatag ko dayta nga ubing, manipod iti saklot ni Katrina. Aging ganay pasngay. Kat, noan ti basol ti enana. Diyak kaya't erama naguraan. Tatno di mo met ko na nga agparparbua, kasaritam amis mo ti kabsat ni Dante. Taiso ti makaamaw iti kanayon da idi apa nagkuy-kuyog, nga oray makidenden na kenkan. Nanang, kurang pa'y dayta. Asino ti ama ni Kriste? Apay adamagam, kat amumot asika. Nagtaltalaga kan ka, ulbod. Aging gayta, ulbod ang nakilaan. Anton, Pumanaw kan, sakbay nga aglidam ti panagkita. Amangan lumapatay ka. Nagsaksakripisyo ak itidan nati may kaduang asawa. Ngam linukloko naklaan. Kat ti kasakitan, ti pan nakaamok aputot kayam ti imo na nga asawa na ti impagarup ko. Anagtaod kanya. Inaklon na matlaang idi agangay. Ngam naawanan akon iti ganas kan kuana. Nagbati kanyak ni Kristing anak daki ni Dante. Tadyak maaklon amaya dayo iti danak. Taimbilang kon anagtaod kanyak, Lady Elle. Ita, dakkelan ni Kristi. Aging galangan dito'y Lady Elle, katagyaman nakiti anos yu anang urnos, kan nangidrama dito'y padas ko. Tuy pagayam mo, Anton, iti Nueva, Vizcaya. Nagsayhat no ti pamilya ket saan amawarawara. Tamaliklikan ti pan nakapasakit. Panagmuryot, kan panagimula iti sakit tinakam. Ta iti kanito amasinasinan ti pamilya. Di tametten ti pangrugyan ti imon. Panangiliding, wenno panangiruruman. Iso akayat tinamarso arumbang amay may salaang ti asawa. Kundi na rin nati pan nakikamalala. Taday tatimang dadael iti pamilya, apagtaudan ti bini, asumurot iti paglintegan na. Alakastan, Anton, katagyaman nakiting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika, JR. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez, iti direksyon, Eddie Bona. Isagsagot kada kayo, ti Lady Elle Productions, kan Lady Elle Channel. Agyaman kami, iti ingkay, panang tarabay, naimpag nga oras yu amin. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo, nagiti-dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady Elle YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!